Pamiarsa, pesisi Canggu ring Kuta Utara Kabupaten Badung pinaka destinasi wisata sane rame pisan karauhin olih krama rikalaning Umanis Galungan sakadi mangkin. Tiosan pakantenan sane pinih luih irika taler becik anggen kenah foto selfie. Ngranjing ka pesisi Canggu, nenten muatang ageng prabea, wantah 2.000 rupiah antuk sepeda motor, taler 5.000 rupiah majeng palinggahan sakadi mobil. Akeh keluarga sane maplesiran saha nelasang galah liburanipun ring panepi siring. Nenten lali ipun matumbasan ajengan ceciren genah irika, sakadi lumpia, sane kadol ring sisin pasisi. Wenten taler pangunjung sane ngelangi kasarengin keluarga, taler mafoto sareng semetonipun antuk pakantenan luih pasisi. Tiosan punika ring ajeng Pura Batu Bolong pasisi Canggu, kapanggihin krama Hindu sane nglaksanayang upacara janten ngedautin manah wisatawan antuk mafoto. Ombak ring pasisi Canggu taler pinaka tetujon utama majeng sang sane seneng olahraga selancar wiadin surfing. Daweg galah semeng, para peselancar utawi surfer profesional sampun nglaksanayang kabisanipun. Majeng para pemula, ring genah irika sampun sayaga akeh instruktur surfing. Kawentenan ring wewidangan Canggu, Kerobokan miwah Tibubeneng sampun sayan ngramiang. Toko-toko sane tutup ring rahina Galungan mangkin sampun ngawit madagang. Agus Sudiatmika, Bali TV.